Arne Garborg. Til deg, du hei og bleike myr med bukkblad, der hegre stig og heilo flyr, eg gjev mitt kvad. Til deg, du visne lyng om haug, der draumar svib, eg gjev min song om dimd og draug og duldeliv. Eg kjenner deg, du Trollheim grå, du skuggenatt. Eg rømde redd, men stundom må eg sjå deg att. Eg kjenner deg, du havsens marm med galdresong. Du gav meg gru i redde varm så mange en gang. Eg kjenner striden tung og sein mot trolldomsvald. Gud hjelpe oss for bråtne bein og mannefall. Eg kjenner deg, eg kjenner deg som ikkje vann. Eg såg din strid, eg veit din veg i skuggeland. Eg røynde sjøl den striden stygg i mange år, med ville mod, med bøygde rygg, med svære sår. Du om meg sviv, du gjå meg sit, du arme ånd, i meg du ennå riv og slit i dine bånd. Eg veit det vel, de sterke troll, den vilje rik, ein båt i foss, eit kvad i moll, sløkt i eit skrik. Men lerka stig fra glømde grav med sigers ljod, og vinden stryker inn av hav så frisk og god. Og me kjenner gråt og gru og saknad sår, så må me lerkesongen tru som lovar vår.